Hmasa bik ah tuni zong amah thangṭhat kho dingin damnak caan ṭha kan pe ṭhan tu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan zapi tein Happy Father Day pa le ni si bantuk te tuni pa le rak chuak khomi vialte Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak nan herhmi vialte thluachuah in pe hna seh law chansaunak nunsaunak thluachuah vialte in pe ko hna seh. Pathian kan thangṭhat hlanak i man thlacamnak a hun ngei ta lai. Thlacam hna usih. Ka Pa na min kan thangṭhat sunpar lengannak vialte na ta si ti ko seh. Bawipa tuni caan zongah nangmah nih damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek i Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun ah nangmah thangṭhat ding kan rak chuak ṭhan cang. Tuni caan zongah thla in nangmah kan thangṭhat ṭhan lai. Kan thangṭhatnak nih nangmah in lawmhter seh law ka Pa nangmah tu nih sunpar lengannak vialte co dih ko. Zeizong vialte cung na sinah lawmhnak bia chim in Jesuh Khrih na min thla in campa Pathian nung. Amen. Pathian thangṭhat dingin kan zapi ten hun dir hna usih law kan tuah tawn lengmang bantuk te khan te kan pawngkam mi te kha kan kut hun i tlai hna usih law Bawipa thluachuah in pe seh tiah hun i ti ṭhan te hna usih. Amen. Nan zapi ten Bawipa thluachuah in pe hna seh. A pakhatnak ah min sung timi in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Jesuh min kha va lak hmanh u. Jesuh min kha va lak hmanh u. Ngeihchia mi lungrethei hna. Nangmah hnangamnak an pek lai. Nangmah hnangamnak an pek lai. Na kalnak kip ah ding tuah. Na kalnak kip ah ding tuah. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Thinphannak vialte an phanh cang. Thinphannak vialte an phanh cang. Jesuh min nih kan zungzal. Tukforhnak nih an naih tikah, Amah min khan thlacam tuah. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Maw Jesuh a min sung bik kha. Jesuh a min sung bik kha kan thlarau lawmhter cang. A kut in a kan ton tikah, amah kha thla kan tuah lai. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Jesuh min kan theih tikah. Jesuh min kan theih tikah. Amah hmaiah kan kun lai. Amah hmaiah kan kun lai. Vancung khua ah kan tlun tikah Bawi bik a si kan ti lai. Vancung khua ah kan tlun tikah Bawi bik a si kan ti lai. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Muisung mi, dawtnak mi, vancung le vawlei lawmhnak. Amen. A pahnihnak ah Salm caṭialtu pa cun zeitindah a ti tiah cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak ngaih kha philh hlah tiah an kan ti bantukin kan zapi tein Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak ruat buin Jesuh Khrih kan nunnak in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Voikhat nunnak ṭhat hna usih, sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Amen. Bawipa ka nunnak na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ah zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei lomi kei caah si. Dawtnak Pathian. Unau dawtnak a sak ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak kha kei caah a sung bik. Bianu bia tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ah zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei lomi kei caah si. Dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ah zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei loin kei caah si. Dawtnak Pathian. Amen. Thangṭhattu nan zate Bawipa thluachuah pe ko seh. Cun kan pumhnak chung kan rak peh hna le i ko ko fiang maw? Ka voikhatnak vun dir se ka vun lau ngai. A vun mi khua zong a lin ngai. Ka thil tuam he se ka thlan thupi zong nia ka paih ngai. Ka vun palh mi hna um sual cun a ruah zia tu ning ka thiam lai timi te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. E tuni hi hringtu pa le upat peknak ni a si. Tuni i a rak phanmi biakinn thiang a rak phanmi CMC chungtel nan dihlak Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. E, tuni kan caan hmannak hi kan bulletin kan rak langhtermi ning khan aa thlengmi um lo. E, chonghlang relnak a vun dih thawhlawm khawh lai ah khan vui khat ka rak dir ṭhan te lai. Cun pa le dawtnak kong i biatawi chimnak a dih in khan vui khat ka rak dir ṭhan te lai timi te kha vun chim ta ka duh. E, atuni kan pum hruaitu ding caah Bible ca kaa thimmi hmun hnih in ka vun rel ta lai. Hmunkhatnak Salm 100 vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Cun hmunhnihnak Efesa a ngan paruk a hme pakhat in pathum, a pahnih pathum tiang ka rak rel lai. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Nan nu le nan pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chap a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan pum hruainak ah thla ka rak cam ta lai. A dawtnak a lianngannak in lam a kan hruaitu kan bia kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭha si ko seh. Bawipa CMC chungtel vialte hna zarkhat chung kan tlun kan lennak chung vialte ah lam na kan hruai na kan umpi. Atu ni pa le upat peknak ni zong dam le lawm te na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa tuni kan in thanṭhatnak le caan kan hman lai dingmi vialte zong na kut thiang chung kan in ap ṭhan. Na thiang thlarau in rak kan telpi hram rih ko tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan bia kan Pathian nung. Atu cu zapi kan dir hna le i hla hruaitu nih hla number 186 a kan hruainak caan si lai. Kan pupa zumnak a nungmi mei le nam hrawh ko lomi hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumnak thiang Bawipa, kan hmun ko lai kan thi tiangin. Kan pupa bangin kan ṭuan lai, mi vialte nang ca tei awkah. Pathian pekmi biatak thawngin mi zakip nih an luat cang lai. Kan pupa zumnak thiang Bawipa, kan hmun ko lai kan thi tiangin. Kan pupa hna zumhnak bangin hawikom le ral kan dawt hna lai. Kan chanter lai dawtnak thawng cu kan hmurka le kan ziaza in. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa, kan hmun ko lai kan thi tiangin. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Pathian bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zate in chawhlang kan rel ti hna lai. Chawhlang relnak dal 28. Pathian nih pahrang a kan pekmi kha kan hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin inn saknak ding a hram kha ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan a run sak. Zeicahtiah Pathian nih Khrih Jesuh lawnglawng cu a hram caah khan a chiah cang i hram dang zeihmanh a chiah awk ding a um ti lo. Cu an sak ciomi cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni ah a langhter te hna lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter lai. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Chawhlang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cun thawhlawm kholhtu kha hmai ah un chuak ta u law. Cun Baibal Cathiang ka vun rel ta lai. Korin kuat hnihnak 8 in 12 nak ti kha rak si lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak hna lai. Good morning. Happy Father's Day. Nan dihlak tein pale te nan dihlak tein Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hram hna seh. Tuni pale te caah hla ka sak hlan te ah bia tawi te chimnak ka van chim ka duh. Pakhatnak ah hi bantukin hi bantuk ni sunglawi ah caan ka ngah ve caah pulpit cung caan neitu caan petu nan dihlak cungah kaa lawm tuk tinak kha hmasa cem ah langhter ka duh. Pahnihnak ah cun zeidah si ti ahcun Father's Day ka hman lo hna hi kei kei ka hrang ahcun kum sarih kum let ti a si cang. Mah ruangah ka voikhatnak hman ni a si fawn caah khan ka emotion ka control kho lo sil sual le rak ka ngaithiam rak ka thiam piak hram u ti kha nawlchap ka duh ṭhan. Khan tuni hi cu micheu caah cun lawmhnak khat ni a si. Micheu caah cun kan kan hmaṭhing kan hmape tete a rak a kan theihter ṭhan ni a si. Sihmanhsehlaw tuni ah cun Pathian zong nih testing tuah a ka timh cang le sala na caan phan cang ti timi feeling ka ngei caan le a si khawh chung ka emotion ṭhing khawh kaa zuam lai i ka ṭhing khawh sual a si le zaangfah te ka thiam chim ka duh. Tuni ka sak dingmi la hi pa le te ca lawng ah si loin pa le te dinhmun nih a kan dinpiaktu single mother kan nu le ca zong ah tiin sak sak chih ka duhmi a si. Ka sak dingmi hla cu ka pa lungthin ti khi a si. Ka lawm. Ka Sorry. Theithiam a har ka hrang ka pa ṭhannak Buainak phunkim cu tong hmanhseh Riahsia le thanau i um ui siang lo maw In sim sian lawn mah te na tuar Santlai lo a fa keimah ruang ah maw Ka pai thlan thli hul ni um lo Samthei ni um lo maw ka pai dawnnak Kei kai hrang a tlum hlei che. Harsatnak phunkim tuar in sumsaw a haw. Ka hrang fimnak i leisak maw? Amai hrang a siang lomi thil kha a fa kei hrang a ui hlei lo. Santlai lo a fa keimah ruang ah maw ka pai thlan hri hul ni um lo. Samthei ni um lo maw ka pai dawtnak kei ka hrang a tlum hlei che. Tisa ruah sulak kal ah a cawl dah lo. Innsungsang hrang a buai ṭheo maw? Thlanhri tlak in na a ṭuan lai khal ah mithmai pante i cawi ṭheo maw? Santlai lo a fa keimah ruang ah maw ka pai thlanhri hul ni um lo. Samthei ni um lo maw ka pai dawtnak kei ka hrang a tlum lei che. Santlai lo a fa keimah ruang ah maw ka pai thlanhri hul ni um lo. Samthei ni um lo maw ka pai dawtnak kei ka hrang a tlum hlei che. Nilak cungah Bawipa chuan a pek kho ko seh. Thlacam hna sih. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na dawtnak le Bawipa na vel thawngin Bawipa zarhpi zarkhat chung Bawipa ngandamnak in lam na kan hruai dong si lo. Bawipa siang kaimi hna, Bawipa sianghngakchia pawl siang kainak ah siseh, Bawipa rianṭuanmi Bawipa u le nau vialte an rianṭuan an kawl an khawlnak cio hna zong ah siseh Bawipa nangmah nih thlaw nang kan chuah nang kan umpi Bawipa nang kan thlaw nang kan chuahmi chungin Bawipa kan siang tawk te Bawipa na hmaika ah kan van put cang Bawipa hi kan van putmi Bawipa nangmah tu nih Bawipa rimhmui tein nang kan cohlang piak lawng si loin Bawipa hmailei caan Bawipa hi Bawipa Khrihfabu rianṭuannak ah Bawipa a tak in Bawipa na mission ca an hmang khawhmi Bawipa rimhmui Bawipa chaw le va Bawipa nangmah tu nih hong kan cohlang piak ko sawh Bawipa a thotu vialte si hna seh Bawipa tho duhnak lungthin a nei khawhmi Bawipa pakhat cio an si khawh nakhnga hmailei zongah Bawipa nangmah tu nih thluachuah umpi kilveng ko hna sawh tiah Bawipa nangmah kut chungah kan in ap ṭhan ko Bawipa tuni caan Bawipa kan thawhlawm vialte siseh Bawipa cheuhra cheukhat in Bawipa a thotu vialte Bawipa pakhat cio Bawipa nangmah tu nih a let za in Bawipa an ca Bawipa thluachuah ṭhan ko hna sawh tiah Bawipa nangmah sinah thluachuah kan hal ṭhan ko. Bawipa nihin ni caan Bawipa hi chaw le va vialte nangmah tu nih Bawipa a thiangmi rimhmui in Bawipa hong kan cohlang piak ko sawh tiah nangmah kut chungah Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam. Amen. thlacamnak in caan kan rak pe lai. Bawipa ṭha, tuzing Father Day ah Pathian thangṭhatnak hmun a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Hringtu kan pale vialte Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe hna sehlaw, tuzing caan amah thangṭhat ding rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau nan dihlak Bawipa nih thluachuah za in pe kho hna seh ti ka biahram thawknak ah van chim ta kan duh. I voidang tawn bantukin hika hin kan biakinn thiang ah voikhatnak Pathian thangṭhat ding ah rak tel khomi hawikom dawt nan um si si ahcun hmailei te rak chuak dingin Bawi Khrih min kan in sawm hna. Si kan um rua lo kan i lawm. I thawngthanh ding tampi kan nei lo. I pakhatnak palinak tiang kha cu kanmah kan chim ṭheo peng mi kha si ko caah khan donghnak te Lairam Lai in phun chawnhnak zong a si ah i kum cheu kan phan deng cang hna i kha tikah khan a si khawh chung tein i ram le miphun caah kan ti khawh tawk cio ka thazaang rak chuah dingin kan in sawm hna. I tuzan lei zanriah kan hrawmtu hi Pu Rual Za Thang, Rual Za Thang le Pi Tluang Chin Sung i an fanu Ṭha Hnem Chin kum khat tlinnak a si. Kan i lawm hringhran. Hmailei an fanu an innchungkhur khar damnak Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Lunglawmhnak a kan hrawmhmi cung zong kan i lawm ti kha van chim ta kan duh. Cun kahin Father Day a si bantukin kan pangpar tonnak le upat peknak kan neih lai te ah khan zaangfahnak tein Father Day kan ti tikah khin fa ngeimi lawng kha ruat lo te khan chungkhur khar a dirh ciami kan si si ah khan cun chungkhur khar a ngarmi paoh kha cu kan pale kha kan umnak hmun tein rak kan dirpiak te u ti kha Bawi Khrih min in van nawl kan duh hna. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn Thenṭau an chiahtu kha Mathai group an si te lai. Nithum nizan siah kahin nubu thlacamnak zong kan ngei kho i nithum zan pumhnak kha caan ah kan hman piaktu dingah leng Eden Parbor si lai i thawngṭha chimtu dingah kan chat pastor Reverend Thawng Kung si te lai. Nithum nizan nubu pumh thlacamnak zong kha Pi Hniang Hniam Sung te na si lai i thawngṭha chim ah Reverend Bawi Khen si lai. Sorry, pumhruaitu kha Pi Hniang Hniam Sung si lai i thawngṭha chim kha Reverend Bawi Khen si lai i a hmun kha Chin House te lai ti kha van chim kan duh. E tuni caan ah Bawipa thangṭhatnak hmun rak tel khomi nan dihlak cungah kan lawm. Hmaizarh caan zong kan building committee nih caan an hman lai. Caan ah kan thiahmi tete kha kanmah le kan sining cio tein thlacamnak bu he rak i tim dingin Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan hrelh sualmi um si si ahcun chairperson sin pek khawh kan rak i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hmasabik ah tu bantuk a sunglawi tukmi sertu pale nih zong lamlawm tiang kan phaktertu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Cun kei zong tu bantuk a sunglawi tukmi sertu pale nih ah caan biatawi chimnak caan ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka nei. Caan thiahtu kan Khrih kan church pastor te le Khrihfa upa nan cungah kaa lawm tuk ti kha hmasabik ah van chim ka duh. Cun kan pale vialte hna, nan nupi le nan fale nih upatnak kan in pek hna. Happy Father's Day. Bawipa thluachuah nan cungah um ko seh. I nihin ni ah hin kan lakah pale nih a liamtak ciami zong nan um ko lai tiah ka zumh. Bawipa tu nih thinlung ṭhawnnak in pe ko hna seh. I tuzar sortu pale ni ah biatawi chim dingin ka hin kan church pastor simi Reverend Thong Kung Sia Thong nih a rak ka chimh lio ah khan ka zanh ngai i vikhat te cu ka el a ruang cu Khrihfabu hmai ah tu bantuk biachim hi ka voikhatnak a si caah ka rak zenh ngai. Ka voikhatnak a si bangin ka chim sualmi, ka palh sualmi tampi ko lai nan ka theihthiamnak lai Bawi Khrih min in kan nawl hna. Hi nu le dawtnak hi cu bizai a phunphun in siseh, hla in siseh, a phunphun kan sunlawih len. Sihmanhsehlaw pa le dawtnak hi cu nu le dawtnak kan sunlawih tluk hin kan sunlawih rua lo tiah ka hmuh. Cucu keimah pumpak ka hmuh ning si i a ruah nan hngal ve cio hnga dek maw? I fa pakhat dirhmun in a ruang ka ruah ve tikah hi hna hi an si ko rua tiah ka hmuhmi cu pakhatnak ah kan pale hi chungkhar nan kan dawt tuk, fale na kan dawt tuk ko na tein na kan dawt tluk hin hmurka in nan lakter tuk lo caah si men lai tiah ka hmuh. Cun a pahnihnak ah kan pale hi fale le nupile caah rian nan ṭuan, khual nan tlawng, fale he nu le tluk in fale he caan nan hmang ṭi kho lo. Cu tikah fale zong nih hin nu le kan neihniam tluk hna hin kan neihniam ve hna lo caah hin a si men lai tiah ka hmuh. I keimah sertu ka pa zong hi tu ka van chimmi chung khan aa tel ve. Ka pa he mihmur ka tlawm a si pinah kan ngakchiat lio hin khual a rak kan tlawn tak ngai. Cu tikah a fale zong nih hin ka nu kan neihniam tluk hin ka pa he kan rak neihniam tuk lo. I pakhat khat kan herh ah siseh, kan tuah ah siseh, ka nu nak hin ka pa nak hin ka nu he kan rak chimh hmasa deuh tawn. Sihmanhsehlaw pale he dai nawn tein um nan um na tiin nupi le fale caah khua a ruat zungzalmi nan si. Pakhat khat ruangah nan lungre theih tuk caan zong a tampi ko. Sihmanhsehlaw nan nupi le nan fale zawnruah in nan lungre theihnak kha langhter loin nanmah te lawng in khin nan tuar tawn. Cun rianṭuan nan thabat tuk zongah nufa hna zawnruah in ka bau tuk tiah chim lo tein nan um. Hihi caan tampi ahcun nan nupi le le nan fale nih kan in theihthiam kan in theihthiam piak lomi hna hi a si. Cun pale hi nu le bantuk in nau nganfah nan tuar lo na tein nu le bantuk hin upat awk nan tlak tuk hringhran. A bik in hika Korea ram ah chungkhar in khua a sami kan pale hrim hi cu upat awk nan tlak tuk. A ruang cu Korea hi cu nan hngalh cio, kan hngalh cio bantuk in rianṭuan lo cun khuasak awk a ṭhami ram si lo caah khan amah Korea mi hmanh nih chungkhar dirh i chungkhar he khuasak hi an zenh ngaimi a si. Sihmanhsehlaw kannih Laimi cu kanmah Khrihfabu chung hmanh ah tu bantuk in chungkhar he khua sami tampi kan i hmuh hna tikah nan fale nan naule nih kan in upat tuk hna timi kha van chim chih ka duh. Hi bantuk nan tuahsernak te nih hin zeidang nakin Pathian nih a kan zohkhenh te ko lai cu ta timi Pathian in i bochannak kha a langhter. Tu bantuk kan pale nih pawngkam nakin Pathian i bochan bu tein chungkhar nan rak dirhmi te hi nan tefa caah zohchunh awk a tlak tukmi ka neh dawh a si timi zong kha van chim ka duh. Cun hika ummi kan pale hi cu chungkhar dawt nupi dawt nan thiam tuk tiah ka hmuh i tuchan holh in ka van chim si ahkhin cun nan ro tuk ka ti la cu. A ruang cu chungkhar khuasaknak caah le fale khuasaknak caah tiah chun nitlak mi kuttang ah rian nan ṭuan. Cu lawng si lo, inn zongah nu rian pa rian ti loin nan nupi le kha a herh ning in rian nan bawmh rih hna. I innchung tang cu nu rian a si timi ruahnak kha hika ummi kan pale sin hin cun ka hmu tuk lo. I hi bantuk nan tuahsernak hi a hme te a lo kho men na tiin nan fale nan naule kan caah zohchunh awk a tlak tukmi an si. Nan nupi le nan dawtmi hna kan hmuh tikah nan fapale nih hmailei ah nupi dawt zia an thiamnak a si lai i nan fanule nih pasal thim kan thiamnak a cang te lai tiah ka zumh. Hi phungthluk bia a ngan pakul a hme pasarih chungah kan hmuhmi cu mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si a ti. Cucaah kan pale hna nan tuahsermi thil a hme bik in a ngan bik tiang nan fale kan caah hmual a ngei tuk timi kha van chim ka duh. I hlaphantu nih cun hitihin a ti. Kan chungkhar hi zei nih dah a lawmhter bik hnga? Singun chawva, sui le ngun an si hnga maw? Vawlei rumnak, sui le ngun an si hrim lo. Sertu ka pa na dawtnak a si, tiah a ti. Chungkhar kan i lawmhnak he kan i lawmhnak he kan pa le nan dawtnak ah a si i chungkhar kan hna ngamnak he inn le lo ṭha khin a si loin kan pa le nan thladem tangah um hi a si ko ti kha van chim ka duh. I cun kan pale hna nannih cu fale le nupile nih pum pawcawmnak lawngah si loin Thlarau lei zongah kan in bochan tukmi hna nan si. A bik in thlarau lei ah a kan hruai kho chinchinmi nan si ding hi fa dirhmun in kan in duhpiakmi hna zong a si. Cun hika ummi fale vialte hna caah pakhat te van chim chih ka duhmi cu a sunglawi tukmi caan pawl hi tlaih awk a ṭha lomi caan pawl hi an liam hnu co ah khin a sunlawih zia khi theih a si. Cucaah cun kan nu le kan pa he kan pawngte an um lio te, an nun lio te ah hin dawt i zuam hna u sih, upat i zuam hna u sih. Kan nu le kan pa nih hawi an tluk lonak, thlarau lei ah siseh, vawlei taksa lei ah siseh, hawi an tluk lonak, an chambaunak a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw nu le pa cu nu le pa an si ko caah khan upat ko hna u sih. Thlacamnak zong in bawm ve lengmang hna u sih timi kha van chim ka duh i a donghnak ah hika ummi pasal ṭha kan pale vialte hna nan fale aiawh in chim ka duhmi cu nihin ni tiang nan kan cawm na kan cawmken hawi zoh hngar sual lai tiah retheih nan i khitmi chungah nan i khitmi cungah kan i lawm tuk i nan fale nih nan dawtnak hi kan in cham kho hna lai lo. Pathian tu nih damnak, ṭhawnnak, nun khuasaunak thluachuah in pe ko hna seh tiah chim bu in ka bia ka donghter. Ka lawm. Si ahcun atu cu hringtu pale upat peknak caan si lai i hring pale vialte kha rak kan dirpiak u law cun chungkhar a dirhkami Korea holh kan i kan i hlan cun Shin Ip chungkhar dirhmi pawl kha hika i CMC kan zoh si ahcun kan kawi David tiang kha te kan dihlak in khan rak kan dirpiak u law rian ngeitu lei nih pangpar tonnak in upat peknak um lai. Mah lio ah khan leng Ngun Bor Chin nih solo in caan an rak hmannak caan si te lai. Happy Father's Day. Pale vialte Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh. Hla ka sak hlan te ah tlawmpal te chim ta ka duh ve mi um le mi mi zapi mai ah hin biachim holh rel hi kai harh ngai ko nain ka si khawh tawk tein ka van chim ve lai le cun rel ka duhmi ca te zong kha tlawmpal te um i ka van rel chih lai. Cucu ka pa cakuat timi si lai. Vawlei cungah hin Pathian nih a sermi vialte lakah kei ka caah cun ka pa nang cu a ṭhawng bik, a rum bik, a ṭha bik, a fim bik, a fel bik le a hlei in na fale kan caah a lungsau bikmi na si. Ka pa kan dawt tuk, kan ngai tuk fawn. Ka lawm. Tuni pa le ni bangin pa deuh kha ka van chim ko nain ka nu zong ka dawt tuk ṭhiamṭhiam. Hika i ummi nu le nan dihlak zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun Lai holh hi a nal tuk le a thiam tukmi zong hi ka si lo nain ka si khawh tawk le ka ṭial khawh tawk tein tuni cu ka pa ka dawtnak ka van langhter duh ve caah khan kan dawt ka pa timi hla ka vun ṭial ve. Dawtnak tein nan rak ka ngaihpiak ve nak lai kan sawm hna. Thank. Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngannak le sunparnak in a khatmi kan bia kan Pathian, nihin a sunglawi tukmi na thawhṭhan ni sunglawi zong Bawipa dam le lawm tein na kan phakter i a leikhun in Bawipa na hmaika kan kun lio caan ah hi ni cu pa le caah lunglawmh biachim ni siseh law upat pek ni siseh law Bawipa nih damnak a kan pekmi chungah a hmaika lawmhnak bia kan chim lai tiah Bawipa tinhchi tein caan kan hmanmi ni sunglawi caan sunglawi a si. Bawipa hi ni ah Khrihfabu Bawipa lamhlat lam nai in na hmaika ah kun kho in thangṭhat kho in kan nun lam na kan hruai caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa Pathian na hmaika kan kun lio caan ah kan thinlung kan nunnak kan sining vialte a kan cohlangtu kan thilrit vialte a kan changtu le kan sual kan palhnak a kan ngaithiamtu Bawipa nangmah sahram ko te na sinah thla kan cam. Tuchun caan i nangmah kan in thangṭhat tikah Bawipa na fale ngakchia bik in upa bik tiang kan thinlung hi nangmah nih na uk i lam na hruai i thluachuahnak na pek i hi ni te hi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek ko, a ka zaangfah ko, ka sining vialte a ka cohlangtu, ka thilrit vialte a ka changtu a si tiah kan kir tikah lunglawmhnak he kan kir khawh nakhnga ding ca zongah na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Bawipa Pathian, tuchun caan ah na hmaika a dirmi na fale vialte hna hi kan chim hlan in na thluachuah na zaangfahnak a tingcomi na fale kan si. Na sinah kan i lawm. Nunnak na kan hlen, damnak na kan pek caan na cungah kan i lawm. Na hmaika ah CMC pale vialte hna Bawipa an caah lunglawmh biachimnak, thluachuah bongmal halnak caan sunglawi na kan pek caan na cungah kan i lawm. Kan Khrihfabu hi anmah thawng tein pa a ngeimi le zohkhenhtu a ngeimi le Bawipa Pathian cucucun thinlung ah nunnak ah zeitluk in dah lumsa tein kan ṭhut kan dirnak kong ah tlangtlatu ah thluachuahnak na kan pekmi an si. An dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa hmailei caan zongah nunsaunak chansaunak kan pek piak hram ko. Damnak kan pek piak hram ko. Khrihfabu ah kan pale an si, chungkhar ah kan pale an si i zeitluk in dah Khrihfabu thilrit le chungkhar fanu fapa nupi le kong ah thilrit an phorh kha nangmah nih na hngalhmi a si. Sihmanhsehlaw ṭhawnnak kan pek piak hram ko, lungsaunak thinfualnak kan pek piak hram ko, zumhnak in nangmah Bawipa hmai zoh in nangmah ruahchannak in cuticun ṭhawng ngai in ralṭha ngai in hmai ah a kan kalpi khotu an si nakhnga zong an ca bawmh hal in thlaza kan cam. Bawipa Pathian taksa in Bawipa pum a fahnak retheihnak a tongmi kan um sual maw? Zawtfahnak a ingmi kan um sual maw? Si le ai hmang in thla fatin te a ding i aa hrammi kan um sual maw? Bawipa kha vialte chung zongah na hmaika ah kun in thlaza kan cam. Damnak kan zaangfah hram law fale hna nih ka pa tiah nitin te kawh awk in a dam a ṭhawngmi an si nakhnga nupi le caah va ṭha chansaunak nunsaunak a mu a tingcomi an si nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian chungkhar ah pa bik an si bantukin Khrihfabu ah pa bik an si bantukin na vancung khua tiang pa bik sinak fanu fapa vialte nupi le chungkhar Khrihfabu vialte na van kutka chungah a kan luhpi khotu an si nakhnga zong nangmah nih thluachuahnak pe hna law an hmurka an nunnak hi hmang ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian Khrihfabu nihin ni caan tiang na kan dawt na kan zaangfah kan lakah a zaw a fakmi hna ca zong na sinah thla kan cam. Sekhan ah siseh, sizung ah siseh, mah inn le lo te ah siseh, sii-ai a hmang cuahmah mi hna, kan fale, kan nau le kan u le kan nau an dihlak ca na sinah thla kan cam. Damnak ngeitu cu Bawipa nangmah na si. Nunnak hi nangmah sin lawnglawng ah kan hmuh khawhmi a si. Nikhat kan liam khawhmi, zarhkhat kan liam khawhmi chungah Bawipa nangmah zaangfahnak a si bantukin Bawipa Pathian hi nakin a ṭhawng a cakmi dirhmun ah kan siter law Bawipa nih zeizongza vialte a tuah khawh. Kan nunnak a thisen a ngeitu Pathian a si tiah nangmah sinah nitin tein bawmhhal thlaza a cammi Khrihfabu kan thlacamnak zong hi nangmah nih na kan ngaihpiak thlua na kan chuahpiak i Aw thla kan cammi kan u kan nau, aw fanu fapa hna Bawipa nih chansaunak a pek ko hna, damnak a pek ko hna tiah lawmhnak bia zarhtin tein a chim khomi Khrihfabu chungkhar kan siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Rian a ṭuanmi vialte hna Bawipa Pathian nangmah tu nih rian ṭha kan pe hram ko. Chungkhar nupi fate cawmnak ah, vale cawmnak ah, nu le pa cawmnak ah ṭhahnem santlai kan si khawh ve nakhnga kan kut kan ke kan pum kan nunnak hi Bawipa nangmah nih himter law damter hram law khawndennak phun zakip chung zong in Bawipa kan veng hram ko. Tlaihkhihnak zawtfahnak phun zakip chung zong in kan khamh kan veng hram law Bawipa Pathian hnipuan fan ai ah fale hna an ṭam hal tikah ei awk din awk ti le rawl dawtnak vialte Bawipa a pe khomi a cawm khomi na fale kan siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi vialte hna kan sianginn kainak kip cio nangmah tu nih lam kan hruai hram ko. Bawipa minung sinak in kan thluak kan sinak nih a phan lo. Bawipa zoh chom min ciah chom min mi hal chom min cutite cun sianginn a kaimi kan si. Bawipa nangmah bawmhchanhnak thawng tein hi dirhmun na kan phakter cang. A ra lai mi ni le caan zongah ngandamnak kan zaangfah hram ko, fimnak thiamnak kan zaangfah hram ko, sianginn na kan pek awk Bawipa school fee zong tlamtling tein suingun chawva a hmu a ting comi kan siter hram law Bawipa teinak kan hmuh tikah ka thiam ruangah ka hngalh ruangah pakhatnak a si pahnihnak a si hi degree ka hmuh tiah Bawipa porhlawt ruamkainak a chim hin lo tein Bawipa thawng tein ka tincomi a si tiah nangmah min sunpar lianngannak fimthiamnak kan tinco dih nakhnga zong zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan lakah nau a pawimi hna an dihlak nangmah tu nih damnak pe hram ko sawh. An pawchung ah ummi naute siseh Bawipa sibawi te an i zohkhenhnak vialte ti le rawl an ei an dinnak vialte Bawipa inn chungah siseh inn leng ah siseh kar an hlannak ah a zum a har i pah sualnak zawtfahnak vialte chung zong in nangmah tu nih kan ven piak law kanmah le ni thla kan i zohmi caan chung te ah fanu fapa ṭha Bawipa a pom cawimi kan siter hram ko. Thonginn ah ummi zong Bawipa damnak kan pek piak hram law kan sinah taksa thinlung thlarau luatnak he Bawipa a phak khawh nakhnga zong na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Ka mission rianṭuannak zong nangmah kut chung tu ah kan in chan ko. Sia Cung Thian Sang le chungkhar siseh, Sia Mil Sang le chungkhar siseh, Sia Win Khaing le chungkhar siseh, kan ṭuannak khua pathum siseh, pawngkam minung vialte Bawipa na kut cungah kan in chan. Nangmah nih zeizongza vialte na tuah khawh. Kannih nih Khrihfabu nih hi te hi thlaza kan cam netmi te a si. Zumtu thar Bawipa thlarau nunnak nangmah tukawm chungah a khumh khomi kan si nakhnga hi rianṭuannak hi thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu a kan hruaitu an dihlak cung zongah kan i lawm. Bawipa nihin ah Bawipa menphal in a ṭuanmi kan ummi Bawipa mi tampi cu Bawipa hi na rian an ṭuan ruangah upa an i khinh ruangah hin pakhat hmanh Khrihfabu nih kan tuahpiak khawhmi a um lo. Bawipa Khrihfabu kan tuahpiakmi le mithmai ṭha zong hi an i ruahchan balmi a si lo i dawtnak he Khrihfabu caah hmai an kan nawrpinak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Na rian an ṭuan ruangah fale hna chambau in an um sual maw? Nupi le hna, vale hna phunzai in an um sual maw? Bawipa Pathian nikhat caan an pekmi vialte kha aw Pathian rian a si tiah hngalhthiam bu tein ruahthiam bu tein chungkhar dihlak in i bawmchan in Bawipa hi Khrihfabu rian hi a ṭuan kho pengmi an si nakhnga ṭuan caan te zong hi Bawipa rikhiah in a um tikah Pathian nih a kon ruangah ka ṭuan khawhmi a si tiah cuticun Bawipa na hmaika na nawl ngai tein zumhtlak tein hmai a kan kalpitu an si nakhnga na rian an ṭuan ruangah Bawipa Khrihfabu nih kan pek khawh lomi thluachuah vanluhnak vialte vawlei a suingun chawva siseh na van fimnak siseh nangmah tu nih run pe run zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan i pumhnak hika Khrihfabu cung zongah kan i lawm. Nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. An kan dawtnak vialte kannih nih kan chim khawhmi a um lo. Nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko sawh. Bawipa cuticun biakinn thiang zong kanmah tein zalong tein kan hmuh kan tinco nakhnga zong zaang kan fah hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan khua le kan ram ah Bawipa Pathian ngaihchiatnak mitthli tlaknak tampi a um i Bawipa fanu fapa hna hi nihin ah zeitindah caan an hman lai? Hringtu pale nih an hman hi Bawipa zeitindah zei thinlung in dah an hman lai, zei ruahnak in an hman lai? A tuar tukmi Bawipa ngaih a chia tukmi tampi an um i mi ramdang ah Bawipa kan tlik kan zamnak zongah nam nehnak kan tong i fanu fapa hna Sunday school ah i pum hlah u, nanmah tein i tong hlah u, thlacam hlah u tiah Nihin ah Bawipa kan kiangkap ah rammi hna nih an chim tikah Bawipa zeitluk in dah lung a fah lai. Na bia hmanh nangmah thangṭhat hmanh zalong in kan chim khawh lonak hmunhma a can tikah Bawipa kan ngaih a chia ko. Kan nu le kan pa an si, kan nunnak an si, kan zeizong an si. Bawipa nangmah tu nih zaang kan fah hram ko law zalong tein kan si a fah zongah kan harsat zongah na hmaika zalong tein an thangṭhat khomi miphun khua le ram kan si nakhnga zaang kan fah hram ko so tiah na sinah thla kan cam. Tuchun caan ah na hmaika kan kun kan tuahsermi vialte fapa nih thawngṭha a chim laimi Bawipa hla thiang kan sak ciami kan tuahsermi vialte nangmah sin a phanmi si hram ko seh. Kan nunnak kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan. ṭha ngai bangin ka hei ṭum ka hei kai ṭhan le nam hmai kha zong selaw CMC mino choir tikah khan te ruah zia nan ka thiam lai timi zong kha vun chim chap ta ka duh i tuni caan a kan hman piakmi a dawtdawt in caan a kan hman piaktu nan dihlak cungah Pathian nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. CMC IO in a lawm zong kan i lawm tuk timi te kha vun chim chap ta ka duh. Cun khuaya kan sak piaktu mino nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te zong kha vun chim chap kan duh. Kan hnuzar pale ni caah khuaya kan cawng lai tiah khika i pangpar aa tonmi pathum hna kha bia an i ruah hna i hmaizarh cu khuaya hmunhma in vun dir vun sak lai cu kan thlingza pah ti an ti na tein khan ECOC an si bangin mino caah tiin a kan dirpimi cungah kan i lawm tuk. Cu ve bantukin khan a tanglei in ṭhumi pangpar tonhmi kan hawile te zong kha hika chungkhar um lomi zong kha mino mino ne in kan a zungzal in don nan si ko, kan in welcome ko hna. Mino cawlcanghnak zongah tampi rak kan telpi u timi te zong kha hika pulpi cung zong in sawmchap kan duh hna. Si ahcun tu cu thawngṭha chimnak in caan kan ngeihnak kan laknak caan si lai i thawngṭha chimtu Reverend Sui Lian Kam kan dihlak zapei beng bu in sawm hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha, caan duh nung kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun a sunglawi tukmi pa le hna upat peknak conglawmhnak ni ah hringtu pa le pa le vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nunsau, damnak, lei thluachuah, van thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun ni hi a sunglawi tukmi ni a si rualrual in kamkhat lei ahcun thinlung ah pa le a hlammi hna kan um hna. Nunpi ti lomi rauthla in a hlammi hna zong kan um hna i cun kan ram sining ruang le ṭhutdirnak ruang zongah khan hika hmun ah cawn kawl in kuli ṭuan in a ṭhu dirmi kha kan si hna i hringtu pa le pawngkap te ah tuchun ni ah um kho loin kan hung um hna i a cheu cu biangno cungah mitthli tete pa le ngaihnak a tlami zong nan um hna. Mithmai chungah mitthli ai dilmi zong kha nan um hna i Bawipa tu nih in hnem cio ko hna seh. Taksa in hringtu pa he i hlat hmanh u law thlarau in hringtu pa taktak a simi Pathian an hringtu na pa nakin an daw deuhtu na sinah a um kha philh loin Bawipa bochannak he hringtu pa na neih hi lunglawmhnak in na mitthli he khan caan rak hmang ko law ti zong kha hika hmun ah sawmnak zong van tuah ṭhan kan duh hna. Hika a rak chim cang bantuk in kan caan tlaitu nih khan tuchun ni hi a sunglawi ngaingai kan caan hman ning van zoh tik zongah hin a tlamtling ngaingai i caan hmangtu vialte ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun ah midongtu in thawhlawm khawl in caan a hmangtu hlasatu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun ah rianṭuantu aiawh zong in lunglawmhnak kha van chim ṭhan kan duh. Khrihfabu kan i ṭhithruai ning kan dirhmun van zoh tikah kan pekchanhnak zong hi kan i tinhmi le kan kum le caan a van kal ning van tuak tikah khin minung lei kap cun kan hnung hrawnghrang khan cun ziahmah hi hi thla kan cem nenhmi hi zeitindah si hnga ti khi kan tha khi a hong der bantuk khin hong lang sihmanhsehlaw tuchun ni kan man zo tikah hin nan pekchanhnak vialte kan van hmuh tikah Pathian sinah kan i lawm i Khrihfabu chungah pechantu vialte member nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu ah kum cheu kan van kal zuahmah cang i kum cheu chung pekchanhnak van tuak tikah hin hinak tam zong hin a pe kho kha kan si ko ti khi Bawipa hmai ah pheh lo tein cucu kan hmuh khawhmi a si i Khrihfabu caah ka pek ti hngin lo tein pastor caah ka pek ti hngin lo tein Bawipa caah ka pek Bawipa ta a si ti zumhnak fek le zumhnak hmaan te he khan zumhtlak tein rak pe chan cio ding in hika hmun in sawm ṭhan kan in duh ko hna. Mino hlaremh kha kan i lawm taktak. Tu ah hika van chim bantukin tu ah a thar in mino lei nih timhtuahnak biatak te an ngeihmi cu Khrihfabu nih ni sunglawi caan sunglawi kan neih poah ah hin cun tlolh lo tein kan i zuam peng lai an ti i cu ko cu kan i lawmh khunmi a si. A si khawh ahcun nan rian tam tuk ko na te hin zarh chiar te hmanh hi kan sak piak kho u law cucu kan i lawmh tukmi khi si hnga. Sinatein ni sunglawi caan sunglawi ko ah hin cun tlolh lo tein caan kan hman piak peng ko u. Na kan sak piakmi Pathian nan thangṭhatmi a ṭha tuk ti kha hika lunglawmhnak van chim ṭhan kan duh. Cucun pumpak thil a si natein lawmhnak hi van langhter loin ka um kho lo. Zeicah kan ti si ahcun tuchun ni ah kan hnung zarh zongah khan a si. Hika ah drummer thar mu, drum tumtu thar kha kan nei. I Pa Siang cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Anih hi zei poah ah thil thar cawn a duh pengmi a si. IT lei ah siseh, hika kan live thlahnak kongah a kan tawlreltu a si. Atu le bang ahcun kan herh tukmi drummer kha ya mah hihi ka tuah khawh ve ko ṭung Pathian sunparnak caah ti i a cawng i tu hi a van tum kho cang hi nak ṭha chin lengmang man kan zuam piak lai. Kan i lawm tuk hringhran. Ṭhihruaitu cawnpiaktu hika ah kan chat president cung zongah Sia Joshua cung zongah kan i lawm tuk. Amah pa siang lawng si loin minung tampi zong music lei hi ṭhang hna usih, thiam cio hna usih law ti khi hika hmun an sawm zong kan duh hnga. Na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun Pathian bia lei ah khan kan kal hna lai i tuchun ni hi caan sunglawi a si i caan sunglawi ni sunglawi ah pastor te nih caan kan hman ah hin di a riam ve ko tiah kan van ti i keimah zong caan ka van ting kai lawm tuk hringhran i caan ka tin ah hin tuchun hi a tam pawl si i cucun mileng khual kha kan van nei tuk lo i mah lawngte deuh kha kan si zalong deuh in hman khawh zong a si lai tiah ka ruah. Kan chimmi bia tete kha a fak deuhmi bia zong um sual si ahcun mah lawng kan si ko i Khrihfabu an kan dawt timi thinlung in Khrihfabu cungah siaherhnak a ngei timi thinlung in pastor te nih kan chimphuanmi na kan ngaihpiak lai ti zong kha nawl hmasat kan duh hna. Cathiang hmunkhat ah ka rel lai. Hebru dal sarihnak, Hebru dal sarih caang sarih in caang 12nak tiang. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawlei cung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal lai ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Pathian nih a kamhmi ram chungah khan zumhnak in ramdang mi bantukin khua a sa. Isak le Jakob he tiah thlam chungah khan khua an sa i cu hna zong cu Pathian biakamnak a hmumi an si ve. Zungzal in a nungmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah. Abraham kha a tar tuk cang i Sarah kha fa ngei kho lo a si nain Abraham cu hringtu pa ah a sertu cu zumhnak a si. Cathiang thluachuahtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah hin zumhnak ah hringtu pa minung pahnih kong chim ka duh. Pakhatnak cu Noah a si lai i a pahnihnak cu Abraham a si lai. An kong hi chim awk tampi a um. Sinatein pakhat pahnih tein tuchun ni ah hin chim khawh kan zuam lai. Thawngṭha tuchun ni kan chim dingmi hi hringtu pa ni a si bantuk in pa le caah cun focus in chimmi a si natein kannih dihlak zong ṭuanvo kan ngeih venak chungkhur khar ah kan i pehtlaih dihnak thinlung put hoih in aw keimah ca zongah a si ve tiin rak ngai cio ding in sawm kan duh hna. Nupi le nih kha a chim kha na thei maw tiah va le ca ngeih si loin nangmah ca zong rak ngai ve ding kan sawm. Fale nih aw pa le ca a chim hi ti ngai loin keimah ca a si ve ti ngai ding in sawm kan duh hna. Noah cu Evi le Adam khawh in vawlei cung hringsortu vialte ah pa a si ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Genesis dal kuanak cang hlei kuanak kan zoh ahcun Noah i a fapa le pathum hna hmangin vawlei cung mi vialte hi hrin kan si. Vawlei cung i mi vialte hringsortu cu Noah a fapa le hna pathum Sem, Ham, Jafeth hi an si ti kha Baibal nih a kan chimh. Adam in chan a ra i Noah chan tiang a phanh tikah hin Pathian nih vawlei a ser kha a zoh i cu lakah cun minung a ser kha ai ngaihchih. Genesis dal ruknak cang ruknak ah cun minung ka ser hi kai ngaihchih a ti a ngaih a chia. A ruang cu kan i dawh lo ruangah khan a si lo. Kan hmet ruangah khan a si lo. Kan pungsan le kan sining ruangah khan a si lo. Bawipa a ngaih a chiat tukmi cu kan sualnak ruangah a si. An sual tuk i minung an sual tuk caah hin ka ser hnai kai ngaihchih tiah Pathian a ngaih a chia. Cucaah cun vawlei hi ka ṭawl lai, ka hrawh lai, a ti. Sinatein Genesis dal ruk cang kuanak kan zoh tikah cu bantuk i dirhmun sualnak in a khatmi minung lakah cun Noah cu Bawipa nawl a ngaimi a si a ti. Bawipa nawl a ngaimi a si. Vawlei minung hrinsornak thok ṭhantu ding khamhtu dingah Noah cu Bawipa nih Bawipa nawl a ngaihnak thawngin pa ah a rak thimmi a si. Cucaah cun Bawipa nih Noah kha a chawnh i, Noah, vawlei hi ka thianh lai caah buanchukcho a tlun lai caah hin lawng ser a ti. Cu lawng na ser lai i cu lawng chungah cun nangmah le na chungkhur khar kha nan um lai i nan luat lai a ti. Bawipa nih Noah a fialmi cu lawng ser a si. Cu lawng cu zoh sawh dawh men ding ca le museum i va chiah ding ca le hmanvai thlakpi ding ca le hi zoh sawsawh ding a pio khi kan timi mu luxury hi bantuk i khual va tlawnnak ding vai chawhnak ding i lawng khi a si lo. Himnak ding ca lawng a si. Cu lawng nih hmanthlak a suaimi, cu lawng nih sullam a kan chimhmi cu luatnak ding ca lawng a si. Kan thlarau luatnak ding ca lawng sak a fial. Cu lawng cu na sak lai a ti. Nangmah lawng na lut lai lo. Nangmah pakhat ca lawng himnak ca a si lai lo ti. Na chungkhur khar dihlak na chungkhur khar tling tein khamh nan sinak hnga ding caah na chungkhur khar na luhpi hna lai a ti. Cucaah Bawipa nih Noah rian a fialmi cu amah ca lawng si loin chungkhur khar ca tiang himnak ding ca a si. Lawng chungah luh a fial. Dawtmi nulepa unau hna, Noah nih hin a theihmi aw hi Bawipa sin a rami bia hi a fian tukmi cu hmailei ka nunnak ca hin luatnak taktak a pe khotu hi Bawipa a si ti a fian tuk cu. Bawipa aw ngaih a sungh lo zia kha a fiang tuk. Cucaah cun Noah nih zumhnak in cu lawng cu a ser. Nikhua a zoh lo, a pawngkap a zoh lo. Nikhua kha zoh sehlaw, Bawipa zeitindah hi tluk in nikhua a ṭhami, hi tluk in thil a simi vawlei cungpi cu na hrawh khawh lai. A fimnak a thiamnak an tuak sehlaw, Bawipa kha bia el khawh a si. Sinatein Noah nih ai fianmi cu nikhua le amah fimnak si loin Bawipa bia hin a tling ti kha Noah nih ai fianmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa aw a ngeih i Bawipa nawl pek bangin Bawipa nih a chimh bangin Noah nih cun lawng cu a sak i cu lawng a sak tikah hin Noah nih hin pawngkap bia a ngai bal lo dakaw. Pawngkap i thil a cangmi a ngai bal lo dakaw. Noah nih ai focus mi, Noah nih a zoh pengmi cu Bawipa aw, Bawipa bia kha a si. Bawipa nih a fialmi cu a chungkhur kha luatnak a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna tuchun ni ah hin mu Bawipa nih chungkhur khar ting luat a kan fial. Chungkhur khar tling tein lawng chung i luh a kan fial. Noah nih cucu ai fiang. A pawngkap ah soiseltu tampi a um, thangchiattu tampi a um, zomhtaihtu tampi a um, biasiphaitu tampi a um. Zeitik hmanh ah Noah nih a pawngkap bia le vawlei thilri le khua caan zoh in a zumhnak a thleng bal lo. Noah nih a zoh deuhmi cu pawngkap thil nakin Bawipa bia tu a si. Kan ngakchiat deuh lio ah khan kan ngakchiat deuh lio hei ti tikah khi ca kan cha school kan van kai i a kan rak chimhmi le cun a rak kan piahpiak tawnmi Noah tuanbia pakhat cu khakha a hnu ah ka van theihmi cu hi Muslim pawl Muslim pawl Quran chungah khin an lakmi rak si. Cucu zeidah si ti si ahcun Noah kha lawng a sak. Lawng a sak lio ah khan an rak nihsawh tuk. Bible chungah cun an nihsawh ti lawng ai ṭial cu mu. A tuanbia kha tling ai ṭial ti lo. Sinain Muslim pawl tuanbia ahcun mah cucu a rak i ṭial dih. I cucu zeidah si ti si ahcun an nihsawh tuk i a lawng sakmi chung hna khan an ek hna an ek, hnawm hna an hlonh, fihnung thil kha an tuah. Zei ah an rel lo. Noah nih zeite hmanh ah a let hna lo. Zomhtaihnak vialte kha a in ko. Cu bantukin zumh lonak cu Bawipa nih ṭuanvo a lak te ko lai a ti. A hong um i Bawipa nih cuka a pawngkap minung hna sinah cun pharnak, zawtnak, bonak kha a tlunter ciammam i cu lakah cun santlai lomi tar santlai lomi kha Noah lawng pawng ah cun a van i chawk i vanchiat ah kan ti hnga maw vanṭhat ah kan ti hnga maw lawng ah khan a tlu i ai khawng i ek cu ai nih i a dam ti si. A dam ciammam i khua chungah a va tli i he tiah a damnak kong kha a va chim i Laimi lo pah ve ti. Ke bong le bong ah hin cun vei thil hi thuh khawh ṭha lo cu ti. A thli thup timi zong hi ai thli thup kho lo. Cucun thli thup lo lo ka ṭha. A vai i ne so sorry a vai i ne sual ciammam i a dam pet ti si. Eh, Noah lawng chung i ek kai ne ruang ka dam ti kha a chim ciammam le an khuapi tein a carmi zong kha an va hnawh dih. An i thu dih an dam dih ti si. Cucu tuanbia ah an ṭialmi kha a si. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun Baibal ah fiang tein kan hmuhmi cu Noah nih lawng a sak tikah hin zomhtaihnak, neknak, zumhlonak thil tampi a ton ko. Sinain Noah nih ai seh chih pengmi cu ka chungkhur khar tling in kan luat lai ti hi a si. Tuchun ah dawtmi nu le pa u le nau hna, hringtu pa le hna, pa le a simi vialte hna, Bawipa nih rian an pekmi hi chungkhur khar dirh lawng a si lo hi aw. Fanu fapa ngeih lawng a si lo hi aw. Na chungkhur khar tling in Khrih nih a kan pekmi luatnak lawng chungah luh hi Bawipa nih ṭuanvo an pek. Thukpin ruat ve. Pa le hna, fanu fapa nih cu khamhnak lawng chungah cun luhkhanhmi kan si sual lai. Fanu fapa nih ka pa ra ve cang tiah sawmmi hna kan si sual maw? Ka nu ra ve cang tiah sawmmi hna kan si sual maw? Va le hna, nupi le nih sawm chommi hna kan si sual maw? Bawipa nih khamhnak lawng chung i luhpi dingah na chungkhur khar kha nangmah na ṭuanvo an pek cu. Na ṭuanvo tlolh lai ci. Caan tampi cu Bawipa bia, Bawipa nih fialmi, Biatak kha zoh loin kan pawngkap thil cangmi hna le kan pawngkap kan mit i kan hmuhmi thil hna nih khan kan nunnak kha a hruai deuh tawn caah hin kan chungkhur khar hi buainak in a khat tawn. Khamnak lawng chung luh chim lo kan chungkhur khar hi tilet thlichia in a kan den i kan kuai kan man tawn. Cucu zei ruangah Bawipa bia hrambunh loin Bawipa zoh loin Bawipa fialmi kha ruat loin kan pawngkap vawlei thil pei tam deuh kan zoh sual tawn cu. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, na chungkhur khar himnak, na chungkhur khar damnak ding caah hin pawngkap bia le pawngkap na hmuhmi thil hna kha pakhatnak ah chia loin na chungkhur khar bia tu kha pakhatnak ah chia. Caan tampi cu nupi le nih vale kha midang vale he pei na kan tahchun cu si lo maw? Vale nih nupi le kha midang nupi le he nan tahchun hna cu. Fanu fapa nih ka pa ka nu anih nu le pa cu cuti cu nan si ka ti kha nan si kan hngar tawn hna. Cu thil nih cun chungkhur khar ah zawtnak a chuahpi tawn. Ka langhter duhmi cu minung hi ahohmanh a tlingmi kan um thlu lo. Pawngkap sining zong cu kan zoh ve ko lai sinain pawngkap sining na zoh tuk i na chungkhur khar derthawmnak na hmuh tuk ahcun na chungkhur khar dam lonak tu a si lai. Cucaah kan zoh deuh dingmi cu pawngkap thil ah khan si loin Bawipa bia tu ah khan tam deuh zoh kan hau. Bawipa bia chungah kan Bawipa duh ning si maw? Bawipa nih kan fial ning si maw? Tam deuh zoh hau. A taktak le ngaingai lo ahcun chungkhur khar hi mu. Bawipa nih dawthlawng kan chuah le nu le va hna kan si ko cu. Nu le va kan si, Bawipa nih thlawh chuah cangmi kan si. Ai daw ding kan si. Ai si ai ṭhia ding kan si lo. Ai el hniar ding kan si lo. Tuzing kha kan fale kha cha school an van ka kan kan van kaiter hna i khawh khat ah ni sunglawi si le ve coffee ding hnik usi kan ti i biazaza kha kan nupa cu kan hei ruah i ka thinlung ah chuak ngai mi amah zong cu ka chim lo ve ka thinlung ah chuak ngai mi cu oh atu ah hin kan hei i deih le van sah ning lo ka ngah ṭhan ti hnga maw ka ruat ko cu amah zong nih hin ka sah ve seh ka ngah ti hnga maw ti ka hei ruat ve ko cu capo a lo na tin aw nu le pa hna caan sau deuh ai um cangmi le bang tuan i sah ṭhan lo ai ngah ti lomi nan tampi la cu Nu bawi kan van leng la ti zong ah ai kai man la lo te ding nan tampi lak. Palian kha yoh sin kan zoh ti la van ti zong ah e vai kai man lo thla dih ri lo ti hong i ti ai phi sin ding kan tampi la. Van i sah ṭhan ah hin ai ngah ti lo ding ai co ti lo ding zong kan um ko la. Ka hei langhter duhmi cu Bawipa nih thlua kan chuah cang i tlamtlin lonak chambaunak tampi kan nei ko lai. Nan vale zong hi kan chambau tuk ko lai. Sinatein Bawipa nih thlua an chuah cangmi a si. Dawt khawh nai zuam lai. A chambaunak phihkhar khawh nai zuam lai. Thil ṭhalo in na va kha zeitik hmanh ah va tuk hlah. Nupi ṭha kan timi cu a va nih thil ṭhalo a ruah hmanh ah hin mu e khah si lo khah si lo khah mi na dawt hna lai mi na ngaihthiam hna lai mi zawn na ruah lai tiah dung aw ruahnak ṭha a cheutu an si cu. Cu si lo i pasal na si ve lo maw? Ziah cu na el lo hei ti lawng ti. Ziah cu na duh ko hei ti hrawng. Mah te khan na ti ve lai hei ti hrawng. Ruahnak ṭhalo i va le ruahnak a cheutu cu a hnu ah kan van chim ṭhan te lai. Abraham kha ai chuah sual kha. A nupi Sarah nih Pathian nih bia a theihter komi thluachuah kan pek lai a ti komi na rawraw kha dong aw amah duh in ruahnak ṭhalo a hei cheuhmi cu Hagar he hin it u a ti cu. Abraham zong nih cucu ruahnak ṭhalo si theih tuk ko mi cu a zei cu dak a va ihpi ve hnga. A chungkhur khar buainak chuak ko, lungretheihnak chuak ko. Cucaah cun na va kha ruahnak ṭhalo in a hruai sual a si ahcun a ingtu ding cu nangmah lila khan a si. Thukpi in ruat hna usih, dawtmi nu le pa u le nau hna. Kan chungkhur kar kan him khawhnak hnga ding ca hin Khrih nih a kan serpiakmi khamhnak luatnak ding lawng chungah hin kan luh khawhnak hnga ding ca hin ṭuanvo kan ngei hi ṭuanvo kan ngei hi tlolh hna hlah usih. Kan pawngkap thil kan zoh tuk i Bible zoh kan tlolh sual a si ahcun kan mit nih a hmuhmi kan duh tuk i tuah lengmang kan duh a si si ahcun Pathian nih bia kan chim ko kan ruah komi Bible kan chim komi tuah loin kan thinlung nih a duhmi lawngte kan tuah sual a si si ahcun khamhnak lawng chungah cun kan lut kho taktak bal lai lo. Bawipa bia hram bunhmi lawng lawng hi himnak an hmu. Noah nih a pawngkap ah hram a bunh lo, Bawipa bia hram a bunh. Bawipa bia khan fiang Bawipa nawl kha a ngei i a kal. Zeitik hmanh ah Noah nih complain a tuah bal lo. Zeitluk in thla Noah nih nawl a ngeih zoh hmanh u. Bawipa nih a timi cu kha lawng na sak lai, thing ṭha na hman lai, a chungah a khaan na dal lai, ka ṭaza si, ka ṭia mu, na thuh lai a ti. A sauh kha pe 4 le pe 50 si lai, a vang kha pe 70 le pe 5 si lai, a san kha pe 40 le pe 5 si lai, na sak lai a ti. Noah nih complain pakhat hmanh a chim lo, a buai lo. Bawipa nih a ka ti ning hi a ṭha ko a ti khawh peng. Noah hi Laimi si seh law Pathian nih complain ko la dah ka ti. Ai keih lo ti men la. Ah, na ka fial mi a tungvang hi ai keih lo eh. Pe nga hna chap min lo. Lai lei inn kan sak ah khin te inn hi inn hnih inn thum ka sa ve le. Lettama kan fial mi hna hi Laimi lettama cu chim an ngeih lo ning hi. Anmah du nan ten, anmah du nan khen. Oh, kanmah cu kan va thiam ve lo na tein a ngaingai ti ahcun kan thiam lo i khah nanmah duh in sau kan ti hna ahcun anmah duh in an sak ding si. Sinatein ni caan kan hlan hna i veranda na ka tuah piak lai, pe cu zet si lai, cucun ti si lai i cuticun na tuah lai kan timi hna kha thir cawk kan kalkar hna khan a ten kan i palh an ti dai kho cu. Anmah duh in an tuah. Ka hei langhter duhmi cu Noah nih hin amah idea nak in Bawipa idea ai bochan deuh. Na chungkhur khar himnak ding ca hin mu nangmah idea, nangmah na theihmi, nangmah nih a ṭha na timi nakin Bible nih a ṭha an timi na ca himnak si deuh. Bawipa bia hram bunh ve. Zeitik hmanh ah Noah nih Bawipa na ka timi hi ai keih lo eh, a hmaan lo eh, ka ba tuk cang eh, ka tha di tuk cang eh, caan ka ngei lo eh, a ti bal lo. Bawipa nih a fialmi a chungkhur khar tling tein lawng chung i luh ding kha lim khawh ai zuam. Cucu paṭha kan timi a si. John Pop RC Father Pop mu John Pop 23nak pa nih a rak chimmi bia cu vawlei cungah hin e ti pa le nih hin fa tampi ngeih khawh a si a ti. Sinatein fale nih hin paṭha pakhat ngeih hi a har tuk ee a ti. Pa cu kan um cio lai. Fa cu tampi ngeih khawh a si. Paṭha si dawh i tin ding si cu. Paṭha kan timi cu vawlei suingun chawva na chungkhur khar duhtim tein na chiah khawhmi hna kha si lo. Bible nih a kan cawnpiakmi cu paṭha timi cu a bia in chungkhur khar a hruaimi hna kha an si. An chungkhur khar fanu fapa chungkhur khar kha thlarau hnangamnak an ngei maw ti a ruatmi kha paṭha an si. Dawtmi nulepa u le nau hna, Tuchun kan dirhmun thuk pin ruat hna usih, thuk pin ruat hna usih. Bawipa nih mu chungkhur khar Khrihfabu kan dihlak a khamhnak lawng chung Khrih nih a kan pekmi Khrih nih amah Khrih nawlngeihnak thawngin a sermi khamhnak lawng chungah hin zumhnak in luh ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. Tuak hmanh. Khamhnak lawng chung i lut dingmi ai timmi minung nih Pathian thangṭhat hmanh na theih lo ahcun zeitindah si khawh lai? Pathian in lawmhnak chim hmanh na theih lo ahcun zeitindah khamnak lawng chung cun na luh khawh lai? Kei cu ka ti ko. Zeimu kum khat chung na pekmi cheuhra cheukhat nakin na beer dinnak hna tam deuh ahcun na dam lo. Na zumhnak a zaw. Kum khat chung i na pekmi na cheuhra cheukhat nakin na lawtu thutmi na tam deuh ahcun ruat ṭhan. Thawn chuahtu Bawipa pei na thei lo cu. Cucaah cun zarhpini Pathian thangṭhat ni hna i thu hluai i ih ko. Shopping hna i ṭam i ṭam i vah hluai ko. Zeitindah khamhnak lawng chung a lut dingmi nih cun kan tuah ngam e? Pa le hna, nu le hna, Pathian thangṭhat ni i biakinn na phanh lo i thu hluai na um, nangmah duh salam i inn na um ko ahcun zeiticun me na fanu na fapa nih cun aw zarhpini hi Pathian thangṭhat ni a si ti cun theih khawh lai. E zarhpini van phak tikah ka nu ka pa shopping kan kal la maw nan ti ko la cu. Vei ah ram ṭhatnak a phanmi kan nau le hi nan piat ta ngai e. Zei paoh hi thu pheh um lo khin chim khi nan hmang i voikhat cu khi nan hei theih ko lai Australia ka hei um bal ca mu Khrihfabu ah kan nau pakhat kha a peh peh nawn in zarh hnih zarh thum kha ai pum ti lo i nu kha si mu nih kha a piat ta ngaimi kha si la ai ngamh tlak ngaimi kha kan si. Ah ka nau ka far nai hrawng biakinn na phan lo ee na dam lo hlah maw ka ti. Ei pastor pa ka thil suk ding ah pon ai phong thil pei ka suk chuak. Pathian thangṭhat lo i thil suk cu ziah tuan tin na ka chim lo. Khrihfabu nih zarhpini pum khar in kan in suk pi la tiah ka ti dengmang. Ti bak khi ka duh. Pathian thangṭhat ni hna thil suk ni hman cu zeiticun hme va na neih tikah pasal na neih tikah nupi na ṭhit tikah fanu fapa na neih tikah zarhpini cu thil suk ni pei si ko lai cu. Kan tuah sermi nih hin kan chungkhur khar a cawnpiak ko cu. Cheuhra cheukhat pek na theih lo ahcun zeiticun hme na te na fa nih cun cheuhra cheukhat pek a sullam an thei kho lai. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, Khrih khamhnak lawng chung i a lut dingmi fanu fapa kan si, chungkhur khar kan si. Cu a lut dingmi hna nih cun a lut dingmi nun ziaza in kar hlang hna u sih. Caan kha a kal cang caah khan a pahnihnak ah kan van kal lai i Lot le Abraham Hebrew chungah kan van relmi ah hin zumhnak i pa le kong kha an kan chim thluahmah i minung tampi an kan chimhmi chungah Noah le Abraham kong te hi van chim ka duhmi kha si. Abraham hi hringsortu lei zong in zumhnak lei zong in vawlei cung biaknak lian lian pathum hna i kan pa tiah kan i lakmi a si. Judah biaknak Judaism timi nih cun Abraham cu taksa in thisa in a kan hringsortu kan pa a si. Isak a hrinsor i cu Isak in biakam fa kan si i kan pa a si tiah taksa in hringsortu pa an i lak. Biaknak lei in polytheism timi pathian tampi. pumpi a biami miphun sinak in monotheism timi Pathian pakhat lawng, Yahweh Pathian pakhat lawng a um timi biaknak a thawktu an biaknak Judaism biaknak a thawktu pa tiah an i lak. Muslim pawl nih an i lak ve. Abraham cu thisa na kan hringsortu kan pa a si an ti. Islam a thawktu Muhammad i a pu a pu a pu cu Ismail kha a si. Hagar fa Ismail kha a si. Ismail nih a biakmi, Hagar nih a biakmi, Abraham nih a biakmi Pathian cu kan Pathian a si an ti. Cucaah cun an biaknak he thisa nih tlaihnak he Abraham cu kan pa, kan pu ti an ti ve. Kannih Khrihfa nih kan i lak ve i Abraham cu zumhnak in kan pa a si tiah kan i lak ve. Cucu hrinsornak an si lo. Covenantal relationship ti si. Zumhnak thawngin kan pa tiah kan i lakmi a si. Cu i zumhnak i pa a si khawhnak Abraham hi a zumhnak kan zoh tikah hin Abraham nih a nun lamthluan chungah ai thimmi cu vawlei thil nakin Bawipa nih a fialmi Bawipa aw Bawipa bia kha ai thim pengtu a si. Cu ruangah cun pei zumhnak ah pa ti khawh a si cu. Ka chim peng, ka nolh ṭhan lai. Hringtu pa le hna, pa le vialte hna, fanu fapa nih nangmah nak i kum no deuh nih ka pa timi lawngah khan maw i lunghmuih lai ci mu. Taksa in pa sinak nak in kan i lunghmuih deuh ding cu thlarau in pa kan si khawh kha kan i lunghmuih deuh ding si. Abraham sinah a kal vemi putu hna cu Lot a si i an kal ṭi. Lot hmanthlak cu vawlei taksa minung kha a si. Abraham hmanthlak cu Beckham fa Pathian thimmi sinak thlarau minung sinak kha a si. An kalṭi, thlarau le taksa an kalṭi kho lo. Ṭhen caan a phak ahcun a ṭhen. Galati dal nga cang hlei sarinak ah cun minung duhnak le thlarau duhnak cu an kalṭi kho lo a ti. Abraham nih Lot na duhmi a thim. Orhlei na kal ahcun kehlei ka kal lai. Kehlei na kal ahcun orhlei ah ka kal lai. Pyongpian bak an si. Na duhnak na thim a ti. Lot nih ai thimmi cu a mit in a hmuh khawhmi a nuamhnak, a ṭhatnak, vawlei hninhnonak, ramhring vialte kha ai thim. Cu hmanthlak cu vawlei nuamhnak kha a si. A donghnak ah Lot nih a tuarmi cu kangh uhnak a si. A donghnak ah Lot nih a inmi cu a nupi a sung. Lot nih a nun lamthluan ah harnak lawng te a tong. Dawtmi nu le pa le nau hna, tuchun ni ah hin mu na thimmi i palh ve sual lai ci. Vawlei taksa nomnak man ai thim peng ko lai. Vawlei diriamnak man ai thim peng ko lai. A hmun lomi hi vawlei thil rian man hna ngam peng ko lai. Na rian a tlam a tlin ruang ah khan man hnangam in um peng ko lai. Na bank account chung i na duh zan ai khonmi ruang khan na hna ngam peng ko lai. Bawipa tu nai thim deuh lai lo maw? Bawipa nih an fialmi tu hi na ruat deuh lai lo maw? Abraham nih ai thimmi cu mu mit in zoh ah hin mit a hlang lo tuk ee. Lungpang a si, vawlei ramcar a si. Sinatein Abraham nih ai thimmi hi a mit hmuh khawh in a si bal lo. A zumhnak in Bawipa ai thimmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau thil nai thim ah hin na nun a har tuk ko lai. Na tuah a har tuk ko lai. Hawi dang an i nuam sining i mu. Noah kha zohhmanh a pawngkap an ding an ei an lam he an i ṭhi um nuamhnak phunkip an tuah ko cu i vai nuamh ve cu a nuam tuk ko lai si sinatein vawlei nuamhnak sawsawh men kha ai thim bal lo. Abraham zong nih thim ding ah hin mu a pawngkap i thil ṭha ṭha kha theih ve ko, nuam tem kha theih ve ko. Bawipa nih hi cu a si lo a ti i a thimtermi tu kha ai thim khawh deuh. Dawtmi nulepa u le nau hna, ṭhitumnak kan tuah ning zong hi van zoh hmanh u. Thim ding ei ding tampi um ko cu si lo maw? Thluachuak thluachuahnak kan hampiak ni hna ni le caan a si. Na pawngkap ah zu zong tampi um ko lai. Zeidah nai thim, zeidah na banh? Kha ni theng mang lawng kha maw din einak caan a si. Na hawinu, na hawipa, na fanu, na fapa lunglawmhnak ni kha dinnak ni a si lo dakaw. A ca i thluachuah na ham piak ni dakaw si cu. Rit pah bu cun thluachuah na ham bal lai lo. Ka zum lo. I ṭhit um lio i van din ve kha cu an hiar ngai ko men hna lai taksa minung sinak ah. Sinatein Abraham nih a zoh deuh i ai thim deuhmi cu Bawipa bia tu kha si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nang zong na pawngkap ah thim ding tampi um lai. Vawlei thil maw i thim sual lai ci a hmun lo hi mu. Na thlarau ca zungzal a hmunmi Khrih lawng chungah luh dingin i tim ve tuah. Hringtu pa le vialte hna kan rian tlolh hlah u sih. Hringtu nu le vialte hna kan rian tlolh hlah u sih. Fanu fapa vialte hna kan chungkhur khar hi Khrih lawng chungah luh dingah hin rian kan ngei cio. Kanmah le kan zumhnak ah tlolh loin luh khanhmi si loin chungtling te kan luh khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Tampi kai lawm. Siacun kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, A Fa Jesuh le Thiang Thlarau. Vanrang tei le vancung khua nih zakim nih thangṭhat u sih. Amen. Tuchun a sunglawi tukmi pa le ni caan sunglawi Pathian kan thangṭhatnak hmun ah a nungmi Pathian a thangṭhattu Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah siseh, tuchun ni ah upat pekmi conglawmhmi hna pa le nan dihlak cungah a hmun zungzalmi sertu pa Pathian a dawtnak fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruai fimchimhnak le a thiangmi hawikomhnak hna cu atu in zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh.